Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Quran surat Al-Mujadalah ayat 11 anu insyaallah dina wengi ieu urang ngadadar ngaguar perkawis ilmu sebagai pembeda. Dina kaidah usul fikih diuningakeun al ilmu sifatun yan kasifu bihal matlubu inkisafan taman. Ilmu itu adalah sifat yang akan mengungkap dengan sifat itu inkisaf bihal al-matlubu, sesuatu yang kita cari, sesuatu yang dicari dengan secara sempurna. Nah, dalam ilmu balaghah, ilmu itu diibaratkan cahaya. Al-ilmu kan nuri. Ilmu itu seperti cahaya. Ada kesamaan antara ilmu dengan cahaya. Dari segi apa kesamaannya? Dari segi meneranginya. Kalau cahaya menggelapi, yang cahaya itu menerangi yang gelap. Kalau ilmu menerangi sesuatu yang sifatnya tidak tahu menjadi tahu, itu adalah al-ilmu. Nah, sekarang ilmu itu sudah menjadi bahasa Indonesia. Padahal ilmu itu asalnya dari bahasa Arab. Alima ya'lamu ilman. Alimun ma'lumun i'lam. Itu bahasa Arab asalnya. Sekarang sudah masuk kepada bahasa Indonesia, yang artinya pengetahuan. Ada ilmu pengetahuan. Ya, ilmunya pengetahuan. Nah, dina Al-Quran, Quran surat Al-Mujadalah ayat 11, Allah subhanahu wa ta'ala parantos dadau, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Niscaya Allah akan meninggikan orang-orang yang beriman di antaramu dan orang-orang yang diberi ilmu, pengetahuan, darajat, beberapa derajat tingkatan nanti di surga. Bahkan sanes di surga hungkul di dunia ge terus dihargaan jalma-jalma anu ngagaduhan ilmu. Wallahu bima ta'maluna khabir, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Kita lihat kurang tinggalnya makna ijmal secara keseluruhan dari ayat ini. Inna hajatal insani li talabil ilmi fi hadzal alam daruriyatun jiddan. Sesungguhnya hajat atau kebutuhan manusia akan mencari ilmu itu sangat darurat atau penting sekali. Kama qad arafna, sebagaimana yang kita ketahui, bi'annal insana indama yuladu fi hadzal alam hum la ya'lamuna syai'an.
bahwa sesungguhnya manusia ketika terlahir di alam ini tidak mengetahui apapun. Wala yastati'una syai'an, tidak mempunyai kemampuan apapun. Wala yamlikuna syai'an, dan tidak memiliki apapun. Teu bisa nanaon, teu boga nanaon, jeung teu boga kemampuan nanaon. Di nalika lahir teu nyaho nanaon, teu gaduh kemampuan nanaon, jeung teu gaduh nanaon. Jadi ketika lahir manusia modalnya sama. Ketika lahir dari orang miskin dan orang kaya pun sama. Kedudukan bayi ini tidak bisa apa-apa, tidak tahu apa-apa, tidak memiliki apa-apa. Nanti Allah akan memberikan apa-apa, kemampuan dan pengetahuan, berangsur seperti itu. Nah, karena manusia itu diberi akal. Kayak modal jalmi mah dina Quran surat An-Nahl ayat 78 ini modal manusia. Jadi Allah Subhanahu wa taala ketika melahirkan manusia tidak punya apa-apa, ngan dikasih modal. Pami mancing mah dikasih jejer, teu dipasihan lauk. Dipasihan jejerna, sok ngalak laukna gitu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu. Jadi yang mengeluarkan siapa, Bu? Allah atau ibu? Anu ngahejeun saha? Saurus mana? Allah yang mengeluarkan, bukan ibu. Ngahejeun mah eta mah Allah we teh. Saur. Itu mah ikhtiar gitu. Tetap wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah lah yang mengeluarkan kamu min butuni ummahatikum, dari butun perut-perut ummahatikum, la ta'lamuna syai'an, tidak mengetahui apapun, tengah gaduhan ilmu. Bapana dokter, sugan budakna langsung jadi dokter, boga kemampuan. Bisina manuk malahir begitu manuk lahir langsung sarua bisa hiper. Gitu. Eleh ku manuk. Lauk mah langsung bisa ngojai lahir. Nalika manusia lahir kusaha dibantuan ku bidan. Eleh ku sasatoan, sugan aya bidan di sasatoan teu aya. Monyet datang bidan ti monyet. Teu aya gitu. Jadi eta kemampuan manusia mah ku akal. Nah, ari sato mah teu dipasihan akal, jadi lahir ge ku nyalina teu butuh bantuan sasa gitu. Teu aya peralatan gitu. Nah, nalika manusia lahir tak ubahnya seperti binatang. Tuang di dinya, kulem di dinya, micin ge di dinya gitu. Nah, nanti ketika akalnya tumbuh, manusia bisa menempatkan kapan dia tidur, lain di masjid, kapan dia bangun, kapan dia makan, kapan dia buang air, jeung di mana tempatnya bisa menempatkan seperti itu. Ari binatang mah sato mah teu bisa nempatkeun, sakit di kandangan teh, tuang di dinya, kulem di dinya, micen ge di dinya. Tah eta nu ngabentenkeun jalmi sareng sasatuan teh. Sasatuan mah teu bisa nempatkeun waktu. Ucing maok laut, cek urang maok teh cek ucing mah. Henteu. Saur ucing nya cek urang maok laut teh. Da ucing mah teu apal maok eta mah kitu. Tuh dipaok ku ucing. Nah, ucing mah teu kenal maok gitu. Tidak mengenal mencuri. Yang kenal mencuri itu adalah manusia. Tonga maka ucing.
urang nu balangah gitu nya. Nah, ketika manusia tidak punya apa-apa, wa ja'ala lakumus sam'a, ini modal pertama, asam'a, pendengaran. Telinga dengan pendengarannya. Wal absara, penglihatan, mata dengan penglihatannya. Wal afidah, dan hati. Jadi tidak semua orang mempunyai telinga bisa mendengar. Tidak semua orang punya mata bisa melihat. Karena kadang-kadang dengan hati sama mendengar tapi beda menyimpulkan. Gitu. Sama melihat tapi beda dalam pandangan. Gitu. Pun bojo teh geulis, cek abdi, duka cek batur. Karena pandangan sama beda, mata sama melihat, tapi pandangan nih geulis, cek aki-aki. Seksi guring mah biasa lah gitu. Geulis nih cek aki-aki. Beda alam. Matak bogoh we kan ini seksi aki. Geulis seksi aki. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Ini modalnya 3, Bu. Jadi ketika manusia lahir, modalnya dikasih 3. Pendengaran, penglihatan, dan hati. Nah, dengan itu manusia punya kemampuan yang berbeda-beda. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan rizki berbeda-beda terhadap semua manusia yang ada di muka bumi ini. La'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur. Baheula mah cenah urang teh kitu. Tuang endog gede bage 3. Emot keneh Bu, tuang endog dikocokkeun cenah ipis, nah dibagi 3. Nah, sim guring mah nunjul baran kapungkur tiasa tuang endog hiji teh. Endog hiji teh. Nah jarangnya Pak. Jadi di bawang daunna gitu. Tapi kan seiring berjalannya waktu, kebutuhan manusia oleh Allah ditambah dan rezeki juga ditambah seperti itu. Jadi kapungkur mah seueur prihatinna urang teh nya. Kalau kapungkur sepuh kapungkur tuang ge sareng naon cenah. Acup ge dina karung cenah nya gitu. Karung goni. La'alakum tashkurun. Nah, tug dugi ka ayeuna urang tiasa naon-naon, gaduhna naon, jeung gaduh kemampuan gitu. Kadang-kadang dina sabumi teu aya nu sami, aya nu dokter, aya nu polisi, nah, aya insinyur. Kemampuanana rezeki-rezekina kumaha dibentenkeun padahal modalna sami. Jadi pami aya jalmi panginten hirupna teh balangsak ngan minta jeung kieu di jalan, eta teh salah mikir. Jadi Allah tidak akan mungkin mendolimi seorang hamba seperti itu. Samiskin-miskinna orang Islam mau mungkin dikituan. Jadi ada salah dalam berpikir, lamun salah mikir, salah nyarita. Lamun salah mikir, nyarita pasti salah milampah gitu. Karena salah berpikir artinya perbuatan, ucapan pun akan salah. Gara-gara salah mikir eta teh. Karena manusia salami sehat keneh dituntut untuk berpikir. Tiap dinten kan orang teh kadang mikirnya Bu. Dituntut untuk melakukan sesuatu dan meninggalkan sesuatu. Sakitu ngan dua, ya. Nya ngan dua. Meninggalkan sesuatu dituntut kumaha berpikir untuk meninggalkan sesuatu, kumaha berpikir untuk melakukan sesuatu. Ras anu salajengna Imam At-Tabari berkata,
Wallahu ta'ala a'lamakum ma lam takunu ta'lamuna min ba'di ma akhrajakum min butuni ummahatikum. Dan Allah memberitahu kamu apa-apa yang kamu belum pernah mengetahuinya, yaitu setelah Ia mengeluarkanmu dari perut-perut ibumu. La ta'qiluna syai'an, dalam keadaan tidak berakal, wala ta'lamun, dan berilmu sedikit pun. Farojaqakum ukulan, maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberi rezeki kepadamu berupa akal. Nah inilah bertahan hidup teh kedah berpikir, karena pasti Allah akan memberikan jalan keluar. Ada berpikir dengan sifatnya logika, ada yang berpikir sifatnya di luar logika. Pami di luar logika mah panginten ku ibadah ditarekahana nalika urang usaha tos buntu akal tos tiasa berpikir, maka wastainu bisobri wasolah eta sami jalan keluar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nah, jadi manusia mah dua ditarik ikhtiar ku akal jeung ikhtiar ku ibadah. Lamun di ikhtiaran ku akal unggul mah manusia bakal ripuh hirupna. Tuluy ye ngagunakeun akal jadi mah stres gitu. Seserian di jalan gitu. Gitu. Kabaledogan, mawa awi teungeul anu ngaliwat. Gara-gara naon? Kabeh perkara di pikiran akal, padahal Allah Subhanahu wa taala memisahkan mana nu kudu ku akal, mana kudu ibadah. Jadi ada wilayah-wilayah nu kedah diemutan ku ibadah sanes ku akal. Atos buntu pikiran atos ibadah. Ya dinya teh aya sabar, aya tawakal gitu. Aya takwa gitu. Insyaallah yaj'al lahu makhrajan. Farojaqakum ukulan la tabqahuna biha. Dan Ia memberimu akal. Dengan itu kamu menjadi paham. Wa tumayyizuna biha al-khaira minasyarri, dan mampu memisahkan kebaikan dari kejahatan. Mana yang baik, mana yang jahat. Mana yang baik menurut umum, PPKN itu. Mana yang baik menurut agama, karena tidak semua baik menurut agama belum tentu menurut umum baik. Jadi dahulukanlah kebaikan menurut agama. Nah, toleransi cek manehna jeung toleransi cek urang beda. Toleransi cek manehna urang kudu sagala ngiluan. Cek urang makan toleransi teh lakum dinukum waliyadin. Cek mana kudu ngiluan ka itu, ngiluan ka dieu, kudu ngucapkeun selamat teh bisa kitu. Toleransi itu ada batasan. Islam sudah menjalankan dan mengajarkan bagaimana caranya toleransi. Jadi ada kebaikan menurut agama, ada kebaikan menurut secara umum manusia yang bukan dari agama, menurut budaya mungkin.